Hari ini, marilah pelajari firman Tuhan melalui khotbah yang bertajuk Permintaan Terakhir Bapa. Bapa datang ke bumi ini menurut ramalan Daud dan menjalani kehidupan Injil selama 37 tahun. Dalam panggilan terakhir Bapa, sebelum naik ke syurga, saya dapat mendengar suaranya buat kali terakhir di bumi ini. Bapa berkata sesuatu yang sangat sederhana. Yang pertama, menginjil dengan tekun. Inilah yang paling harus kita lakukan. Selepas memberitahu saya misi itu, dia menutup telepon. Suara itu adalah suara Bapa terakhir di bumi. Mulai sekarang, semuanya akan berjalan dengan lancar, dengan firman Ibu, dan menginjil dengan tekun. Oleh sebab Bapa sentiasa berkata bahwa Injil itu akan diberitakan di Samaria dan sampai ke hujung bumi, saya selalu simpannya dalam hati. Dan saya percaya bahwa sebelum Bapa naik ke syurga, Dia menyediakan Injil untuk berjalan lancar jika kita berusaha keras. Dalam 4 kitab Injil, Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes, apakah message yang disebutkan terakhir? Beritakanlah Injil kepada semua bangsa di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Saya menyadari bahwa Bapa meninggalkan firman itu pada 2000 tahun lalu juga. Jadi sekarang pada zaman ini, Bapa dan Ibu membimbing jalan ramalan. Kita harus mengikut dan ingat message daripada Bapa dan Ibu. Pergilah ke Samaria dan sampai ke hujung bumi, kerana ada lagi padaku domba-domba lain yang bukan dari kandang ini. Hanya selepas mencari semua saudara-saudari yang hilang, dengan menginjil ke seluruh pelosok bumi, kita dapat pergi ke syurga. Oleh itu, bahkan sekarang, setiap kali saya berjumpa dengan ahli-ahli, saya menyampaikan message Bapa. Semuanya telah disediakan dan akan berjalan dengan lancar. Apa yang perlu kita lakukan adalah menginjil dengan tekun. Antara ajaran Bapa, terdapat firman, jadilah orang yang baik, daripada mencari orang yang baik. Sudah tentu, kita harus mencari banyak orang yang baik. Tetapi Bapa mahu kita semua menjadi orang yang baik. Kalian semua, siapakah orang yang baik di dalam Alkitab? Hari ini, marilah kita mengesahkan itu melalui buku Injil Lukas. Lukas bab 10 ayat 28. Kata Yesus kepadanya, "Jawabmu itu benar. Perbuatlah demikian, maka engkau akan hidup." Tetapi untuk membenarkan dirinya, orang itu berkata kepada Yesus, "Dan siapakah sesamaku manusia?" Jawab Yesus, "Adalah seorang yang turun dari Yerusalem ke Yeriko. Ia jatuh ke tangan penyamun-penyamun, yang bukan saja merampokkannya habis-habisan, tetapi yang juga memukulnya, dan yang sesudah itu pergi meninggalkannya setengah mati. Kebetulan ada seorang imam turun melalui jalan itu. Ia melihat orang itu, tetapi ia melewatinya dari seberang jalan. Demikian juga seorang Lewi datang ke tempat itu. Ketika ia melihat orang itu, dia melewatinya dari seberang jalan. Lalu datang seorang Samaria yang sedang dalam perjalanan ke tempat itu. Dan ketika ia melihat orang itu, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Ia pergi kepadanya lalu membalut luka-lukanya. Sesudah ia menyiraminya dengan minyak dan anggur. Kemudian ia menaikkan orang itu ke atas keledai tunggangannya sendiri, lalu membawanya ke tempat penginapan dan merawatnya. Keesokan harinya ia menyerahkan 2 dinar kepada pemilik penginapan itu. Katanya, "Rawatlah dia, dan jika kau belanja lebih dari ini, aku akan menggantinya waktu aku kembali." Siapakah di antara ketiga orang ini, menurut pendapatmu, adalah sesama manusia dari orang yang jatuh ke tangan penyamun itu? Dalam erti kata lain, siapakah di antara ketiga orang ini, menurut pendapatmu, adalah orang yang baik? Ayat 37. Jawab orang itu, orang yang telah menunjukkan belas kasihan kepadanya. Kata Yesus kepadanya, "Pergilah dan perbuatlah demikian." Semasa membaca Lukas bab 10, mengingat kata-kata Bapa, jadilah orang yang baik daripada mencari orang yang baik. Kita dapat lihat bahwa itulah jenis orang yang paling diinginkan oleh Bapa. Seorang Lewi melihat orang itu, tetapi melewatinya dari seberang jalan.
seorang imam juga. Seorang Samaria yang sedang dalam perjalanan, oleh sebab dalam perjalanan, dia pasti mempunyai destinasi tempat yang mahu pergi. Namun, dia tidak peduli jadual perjalanannya dan mengetepikan itu, menggunakan wang dan usahanya untuk menyelamatkan nyawa. Yesus bertanya, siapakah di antara ketiga orang ini adalah sesama manusia dari orang yang jatuh ke tangan penyamun itu? Itu bermaksud, siapakah orang yang baik di antara ketiga orang ini? Bukankah orang Samaria yang ketiga, karena orang Samaria berusaha untuk menyelamatkan nyawa orang yang tengah mati? Yesus berkata, antara ketiga orang, dialah orang yang terbaik dan paling saleh. Pergilah dan perbuatlah demikian. Kalian semua, antara banyak prinsip di dunia ini, mari kita lihat peranan nombor. Nombor mana yang selalu sama dengan kosong, walaupun darab dengan jumlah yang besar? Kosong. Walaupun darab dengan 1, 10, atau 1000. Kosong selalu kosong. Walaupun darab dengan 100 juta, ia tetap kosong. Darab dengan 1 bilion, ia tetap kosong. Apakah yang perlu diubah agar nombor itu mempunyai nilai positif? Kalian semua, kitalah nombor kosong itu. Dan keadaan kita ialah nombor yang di darab. Sebilangan berada dalam keadaan 1, dan sebilangan berada dalam keadaan 100, dan lain-lain berada dalam keadaan yang baik, seperti 1000 atau 10.000. Namun, jika saya sama seperti nombor kosong, tidak kira betapa baiknya keadaan itu, bolehkah saya membawa hasil yang baik? Jika saya ialah kosong, tidak kira betapa baiknya keadaan saya tidak dapat menghasilkan apa-apa selain kosong. Jadi apakah yang perlu dilakukan? Apakah perubahan yang perlu dilakukan agar keadaan baik kita bermakna? Bukankah saya, yaitu nombor kosong, perlu berubah? Jika saya sendiri tidak dilahirkan kembali, tidak berubah, tidak kira betapa baiknya keadaan itu yang diberikan oleh rahmat Tuhan, kita tidak dapat menghasilkan hasil yang baik. Oleh itu kata Yesus, berbuatlah demikian. Manusia ditakdirkan mati. Kita ialah malaikat yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi ini. Jika saya meninggalkan roh itu, mereka semua akan mati. Kalian semua, terdapat banyak ahli Sion telah melepaskan diri daripada kehidupan nombor kosong. Jika kosong boleh dilahirkan kembali, diperbaharui, biarpun diubah menjadi 1, nombor 10.000 boleh mempunyai nilai berangka 10.000. 100 juta juga boleh mempunyai nilai berangka 100 juta. Bagaimana pula jika kita menjadi 2 atau 5, bukan 1, kita akan mendapat hasil yang lebih banyak. Sebagai hasil dilahirkan kembali dan menjadi bekas yang lebih besar, banyak roh di sekeliling kita mula kembali kepada Tuhan. Kita terus berubah menjadi orang yang dikehendaki Tuhan, yang menyerupai Tuhan. Dalam buku Lukas bab 10, orang Samaria berhadapan dengan situasi itu dalam perjalanan. Sebenarnya, dia ialah pelancong yang boleh pergi sejauh dia mahukan. Namun, dia tidak fikir itu urusan orang lain. Dia tahu bahwa orang itu akan mati jika meninggalkannya. Semua orang di sekitar kita juga sama. Jika melihat secara rohani, mereka ialah roh yang ditakdirkan mati.
Seperti cahaya ini, Bapa menyambungkan semua wayar elektrik dan bahkan menghubungkannya antara rumah dan tiang utility. Setelah melakukan semuanya, Bapa memberitahu kita hanya perlu membuka switch. Sebaik sahaja kita membuka switch, lampu bersinar terang. Bapa menjadikan semuanya agar dunia kegelapan dapat berubah menjadi dunia cahaya. Dia menjadikan semuanya mudah bagi kita. Tuhan membuka jalan Injil supaya ahli-ahli Sion dapat bekerja keras untuk Injil. Walaupun Bapa menyediakan semuanya, Injil tidak dilakukan secara otomatik. Di sebalik itu, kita mesti berubah. Tentang ini, marilah lihat buku Lukas, bab 19 ayat 12. Maka ia berkata, ada seorang bangsawan berangkat ke sebuah negeri yang jauh untuk dinobatkan menjadi raja di situ. Dan setelah itu baru kembali. Ia memanggil 10 orang hambanya dan memberikan 10 mina kepada mereka. Katanya, pakailah ini untuk berdagang sampai aku datang kembali. Akan tetapi orang-orang sebangsanya membenci dia, lalu mengirimkan utusan menyusul dia untuk mengatakan, kami tidak mau orang ini menjadi raja atas kami. Dan terjadilah, ketika ia kembali, setelah ia dinobatkan menjadi raja, ia menyuruh memanggil hamba-hambanya yang telah diberinya wang itu untuk mengetahui berapa hasil dagang mereka masing-masing. Orang yang pertama datang dan berkata, Tuan, mina tuan yang satu itu telah menghasilkan 10 mina. Katanya kepada orang itu, baik sekali perbuatanmu itu, hai hamba yang baik. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Karena itu terimalah kekuasaan atas 10 kota. Datanglah yang kedua dan berkata, Tuan, mina tuan telah menghasilkan 5 mina. Katanya kepada orang itu, dan engkau kuasailah 5 kota. Dan hamba yang ketiga datang dan berkata, Tuan, inilah mina tuan. Aku telah menyimpannya dalam sapu tangan, sebab aku takut akan tuan. Karena tuan adalah manusia yang keras. Tuan mengambil apa yang tidak pernah tuan taruh, dan tuan menuai apa yang tidak tuan tabur. Katanya kepada orang itu, hai hamba yang jahat, aku akan menghakimi engkau menurut perkataanmu sendiri. Engkau sudah tahu bahwa aku adalah orang yang keras, yang mengambil apa yang tidak pernah aku taruh, dan menuai apa yang tidak aku tabur. Jika demikian, mengapa wangku itu tidak kau berikan kepada orang yang menjalankan wang? Maka sekembaliku, aku dapat mengambilnya serta dengan bunganya. Lalu katanya kepada orang-orang yang berdiri di situ, ambillah mina yang satu itu daripadanya, dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 mina itu. Kata mereka kepadanya, Tuan, ia sudah mempunyai 10 mina. Jawabnya, aku berkata kepadamu, setiap orang yang mempunyai, kepadanya akan diberi. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, daripadanya akan diambil. Juga apa yang ada padanya. Akan tetapi semua seteruku ini, yang tidak suka aku menjadi rajanya, bawalah mereka kemari, dan bunuhlah mereka di depan mataku. Dalam perumpamaan mina itu, orang yang menerima 1 mina, telah menghasilkan 10 mina. Seorang lagi menerima 1 mina, dan telah menghasilkan 5 mina. Jika Anda menggabung dengan apa-apa yang mempunyai nombor asal kosong, Anda tidak boleh menghasilkan nombor lain. Tetapi terdapat orang yang berubah menjadi 10 mina, 5 mina. Bagaimanakah mereka dapat berubah? Ya mungkin kerana mereka dilahirkan kembali. Oleh itu Yesus berkata dalam buku Yohanes bab 3 ayat 3, jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Tuhan. Sekarang adalah masa untuk berubah. Mari kita lihat buku Roma, bab 12 ayat 1. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Tuhan aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Tuhan. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi harus apa? Berubahlah oleh pembaharuan budimu. Kita tidak seharusnya seperti semalam, tetapi harus lebih menyerupai Tuhan hari ini, dan lebih lagi esok, lebih lagi lusa. Sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Tuhan, apa yang baik, yang berkenan kepada Tuhan, dan yang sempurna. Apakah hal yang menyenangkan Tuhan? Tuhan mahu kita menjadi orang yang baik, seperti yang kita lihat dalam Lukas bab 10. Tuhan tidak mahu kita menjadi seperti orang Lewi, atau imam yang melewati orang tengah mati itu. Tuhan menyuruh kita menjadi seperti orang Samaria, yang berusaha untuk menjaga
dan menyelamatkan roh yang tengah mati. Bukankah Yesus berkata dengan jelas, "Perbuatlah demikian"? Dalam Roma bab 12, Tuhan menyuruh kita mempersembahkan tubuh sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Tuhan. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Nilai kita tidak boleh kekal sebagai kosong, seperti semalam, tetapi harus berubah menjadi satu. Dari satu menjadi dua. Dari dua menjadi tiga. Jika saya menjadi 100, bukankah mudah untuk menjadi 1000 atau 10.000? Tidak kira apa-apa keadaan sekitar kita. Hari ini, saya berfikir firman Bapa sekali lagi. Jadilah orang yang baik, daripada mencari orang yang baik. Seperti orang Samaria yang baik, marilah menjadi orang baik, yang mengasihani 7,7 bilion orang di perkampungan global, dan membimbing mereka untuk bertaubat, melalui menginjil dengan tekun, supaya mereka dapat diselamatkan. Saya harap kita dapat menjalani kehidupan yang baik dan indah seperti ini. Dengan ini saya tamatkan khutbah ini. Terima kasih.